Chérie, je vais en ville vite fait faire deux courses, je reviens vite parce que j'ai beaucoup de boulot. Tu as besoin de quelque chose ? Mais prends des cotons-tiges, on n'en a plus, mi. Ok. Et du dentifrice. Prends-moi le déo aussi, s'il te plaît. Chérie, je t'ai dit vite fait, je... Ouais, mais si tu pouvais t'arrêter au bricolage, tu me prends de la peinture blanche pour finir le décor de la salle de bain, là. Et prends-moi de la chapelure, il y en a plus. Ah, et du pain. N'oublie pas le pain surtout, tu sais. Et du vin. Du vin, il y en a plus. Voilà. Cosa li dite cusì cuncentratu? Ghjè lettera ch'o mandava à mo povera moglie quand'era innamuratu. Ah, và. È dì chì oghje certi ghjovani mandanu i dick pics. Chì sò i dick pics? Dick pics. Dick pics. I zitellacci mandanu e fotò di u so pippinu cù i textò. Voi mandate e lettere, ghjè rumanticu. A possu vede? Hè bella sicura. Ah, è po sentenu bonu. Ghjera un'antra epica tandu, eh. Ah, ci sò e fotò ancu quì. Vere. E fotò di vostru. Bellinu, nè? Tandu noi mandavamu i pippinoidi. Sò pippini pigliati cù i Polaroid. Iscia! Diu santu! Pippinoidi, oh, souvenir, souvenir. Sara Brandenburg dici chì u megliu per smagrisce sò l'alghe. L'alghe? Iè, iscia, campanu sottu u mare. Ci sò i cundutti, a ghjente chì piscia. Ùn si dice micca iscia senza cunnosce, prima si tasta. Parenu pasta. Accunciatu, cù u petruselu è l'agliu. È 2 chilò di pevaru, cusì ùn senti più nunda. È po induve l'hai da truvà l'alghe? Ùn ci hè chè da dumandà à babbu di piscalli in Aiacciu. Iè, in Aiacciu ci sò. Iè, mandali un texto chì si becca cun ellu. Ah, ch'hà dettu? Ùn hè micca stagione. Facenu a migrazione versu l'Africa. Ah, sicura, face più caldu è partenu cù e rundinelle è e cardelline, nò? È i flamands roses. Allora, o Zigò, sempre bussellu? Cosa dici tù stamane? Ùn sò micca bussellu, nò, sò figliu, ùn hè micca listessu. Ah bon? Chì differenza ci hè? In ogni casu, ùn fai mai l'amore. Ah, ma puru chì tù, dapoi chì tù faci più l'amore tù, a to virginità s'hè ancu rifatta, micca ellu. Tà, l'ultima volta chì sò cullatu in Aiacciu, aghju quasi fattu l'amore tutte e sere, ah, va bè. Steriu, stallone, Casabianca. Aghju quasi fattu l'amore u lune sera, aghju quasi fattu l'amore u marte sera, aghju quasi fattu l'amore u ghjove sera. Ah, è u mercuri? U mercuri nò, hè vera, c'era u maritu. Aghju quasi fattu l'amore u vennere sera, aghju quasi fattu l'amore u sabatu sera. Chérie, je peux te lire ma nouvelle déclaration en tant que mère ? Oui, oui, vas-y, je t'écoute. Alors, les touristes dehors, les étrangers dehors, ah ouais, tous les Corses aussi dehors. Attends, je suis plus là. Non, mais attends, laisse-moi finir. Tout le monde dehors pour le grand barbecue de la mairie. Ah, ok. J'avais pas compris, ok. Ça te plaît pas ? Pas convaincu, hein. Non, mais y a pas le ton. Attends, il faut qu'il y ait le ton. Les touristes dehors ! Les Gaulois dehors ! Les nudistes dehors ! Les étrangers dehors ! Tous dehors ! Cosa? S'è v'aviate 20 anni di menu. Carne. È po s'erate più grande. Nò, questu allora... Hè più bellu. Bon. È po s'è v'aviate un antru caratteru. Ah, vole dì, era un antru, quà. Eccu! Voilà, iè, iè, un antru. Oh, hai vistu ch'aghju urganizatu un barbecue vegetarianu contr'à quellu carnaghju di a meria? Ah, iè, l'aghju vistu nant'à Facebook. Hè un scandalu di manghjà i cadaveri di l'animali. Duverebbe esse difesa. Dai, o surella, sò cun tè. Oh, ma nisunu hà rispostu. Solu Jojo hà messu «pò dassi». Ma tù a poi vede sta pagina? Ah, iè. Allora vole dì chì nisunu vole vene, perchè si n'impippanu di l'animali. Eh, uè. Ma tù ùn hai mancu di chì hai da vene. Hai da vene, ùn hè vera? Oh, nanzu à carne chè à to surella, ça va? Mi piacenu l'animali, ma cù e fritte. Eh, Ghjacumè, tù sì bruttu, tù ch'eri cusì lucente. Ancu assai chì Ghjorghju hè ghjuntu arisera u gelente, chì s'ellu ùn t'avia trovu serebbe cusì novu. Di Ghjorghju ognunu a sà ch'ellu hè omu di valore, è s'ellu ti pò aiutà, t'aiuterà cun onore. Cum'è stu cosu arrubatu chì l'hà pulitu tuttu u ghjornu. Ma sì scimitu chì mi voli fà chjappà? Dammi quì. Oh! A video a tengu per noi! Merda, simu in dirittu! Cumu? Nò, nò, nò.